Taava Nuummut nuunnikuuvugut 1957-imi. 18-inik uanga ukioqarlunga. Tassa taamanikkut nammineq illuliunngikkutta ilisseqanngilagut. Ujuillip oqaatigivaa Nuummut pigamik nammineq illuliunngikkunik inissaqaratik aallarniutaasumik aningaasanik pissarsilaariarlutik allatut ajornarmat saarlumi illortik ingitseriarlugu Nuummi aasaq naavillugu ukiallu tungaanut nappaqqissimavaat. Kanani Aqanuklaasi ungataani kangiata tungaani, Saarlup tungaanut isikkigannuillugu. Tassa taamani tassa najugaqarpugut tamaani. Qatanngutikka minnerit tamarmik taakani aanarput inniliatta, angajoqqaakka Kiisiu Toortialu tassani tamatta. Qatanngutikka nukarliit alliartorput taakani. Taavalu nukkakka allilertik maani atuarput. Uanga tassa malunnarnertigami pinnernikuutigalunga pinnilligama. Taava kigutaarutilerlungalu arnallu niviarsiat inulernikuullugit. Qanga taama inuit utoqqaat tusaalerpakka, taama oqartarput kitseqaleraangamik, taama oqartarput ila erseqinaqaaq. Tassa taama uanga tusaajuartarpakka. Tupinnanngilarmi aamma makkua kalaaleq ilaquttagut tamarmik aamma inuppassuit tappikani utoqqalipput. Nerisassat peqqinnartut inuunermik tallisaataasarneqartaramikkit. Nunatta pissarititai Ujuillikkut nerisarilluartarpaat. Artornartunik atugaqaraluarlutik peqqinnartorsuarmik nerisaqarnermut tunngatillugu. Taama massakkut ila akuleripassuit niuertarfimmi aamma uanga mianersorfigilaartarpakka. Kisianni uagut kalaaliminertuartuartuugut aalisakkallu neqillu tuttut puisit, timmissat, tamakkua aalisakkat, qeqqa uagut qeqarpassuit qaratta pikani, suluppaagarpassuillu, saarulliillu, eqallullu, tassa taakkua meeraatinni. Taakkulu ila aamma meeraanitsinni taakkua immannaasui. Saarulliit imaattuit suanik taakkuni akullugit nerisaratsigit. Tassa massakkut suli taamaattunik peqarpugut uagut maani aamma taakkuni tulluuttunik. Nerisarpugut massakkut aamma. Nuliama aamma mamarsorujussuugamigit. Taava tassa taanna maaniinnerput aalisanngikkutta, taava kisianni maani suliffisseqalaalertarpugut niuertoruseqarfitoqqami. Taakkua suliffisseqartilaartarpaatigut annertunnguamik aningaasarsiaraluarluta tamanna atortarparput. Uagutsinnimi aamma nerisaqartuarugatta, anaanatta nerisassiuttarmatigut. Kisianni ila aamma ingerlanerput ajunngilaq. Aalisarfeertoqqami avannarliit nuanni taarterisarput. Tassani sulisarpugut aamma. Apersortittunut kimmukartarpugut, ilinniariartorpugut uanga juuni qeqqata missaani apersortinnissama tungaanut. Ilakka kimmukarput, juulip pingajuani apersortippunga. Taavalu kingorna umiaasarsuarmi angallateqaratta tallimat iputtarialimmik. Tassa Saartuminngaanniit tiimit pingasut sisamalluunniit atortut kimmukartarpugut. Quiagasarpara uanga illoqarfissuarmut kimmukaratta. Maani Maalluttuumik taasagaa akiami ikani sutorniartaramik. Taakani ernertittarpaatigut. Qularnanngilaq aamma tamatta eqqaamasakka malillugit tamakkua ilaa uagut nuannaarutigisarpakka. Tassa taamaanneriarluta apersorteriarluta. Kangimut aallaraangatta Saartumut uteqqeriarluta juuleqeqqata missaani Qungumut ipuinnarluta ilummukartarpugut. 55-iminngaanniit 59-imut najugaqarama. Siullermik atuarpunga, fiskerhøjskolemiippunga, aasaaneralu aalisartunga Nordsømi Norgettut sineriaani. Taava kisianni inuuliluttarama umiartornertuttarlunga. Taava ila aamma taanna ilinniarfiginiagaluarput ima kusanannginnami imatut oqartaraluarpaatigut fiskerhøjskolemiit kisianni taamaannginnami maanngaanniit pitsaanerunnginnami ilinniarfigalugu uatsuttulartittarpara. Taava ila qinnuteqarama angerlarniarlunga. Taava ila nalunnginnamikku maani napparsimmavimmut portørit sulisartunga. Tiguaanga Odense Amtssygehusimut ukiut marluk portørit sulivunga napparsimmavissuani. Taava tassaniillunga nuliara takoqqaarakku tappavani katippugut taavalu ernertaarluta maangalu uterluta. Taamani tassa maani 59-imi najugaqartigiippugut. Tassa Hanni taanna panippoq aamma maani inunngorpoq. Tassa taakkua tassa taama ingerlavugut. Kisianni tassa pitsaanerusaqanngilaq. Suleqatigiippugut uanga portøri tappikani, nuliara taama tappikani sulisoq. Immitsinnut suleqatigiittuarpugut. Ulloq naallugu sulisarpugut. Meeqqagut isumaginiarluarlugit. Taavalu ernutartaaratta paarilluarlugit. Taamaasilluni tassa eqqaamasassaq amerlaqaat. Takusinnaavara Tunga Ingeringshospital tassa taanna suliffipput. Tassa 1952 kunngikkut maanga tikeraaramik. 54-imi taanna atoqqaarfeersiarparput. Tassa nuannersoq inuppassuit avannaanikkut ataanillu ukioq naallugu tassani peqqissarput. Nuliat tassani suligami ilisimasarpassuaqarput. Atagigaluartuuguma silasiullaqqissuugami. Taava umiatsiaaqqami avalitsinni suluppaakkanik aalisariarluni maluusarsimavaa ataa tunumut sarfartoq. Tassagu sila allanngulerpoq. Taava angerlariarluni piniartoqatigiit kalerrissimavai. Tassa sialissapput. Qaqqamut majuariarluni tamanna akerput tamaat taakkua ila nuissat Sermitsiap tassa qulaatigut tamakku tamaat tassa taakkua uagutsinnut aamma oqaluttuarisarpai. Nuannersumik ilagigakku terianniaqqani aamma piniartarami. Maanga tunisassaminik. Takkuttarpoq. Taakkua uumasunnguit. Ugguuna qilersugit. Tassa Nuummut tunisassassami. Tassa ipuinnarluni tassa Nuummukaattarpai. Kalaallit Nunaat inuuffigalugu alianaannersuaq tassa. Qamajuartuugama puisinniarlungalu. Tassa tamakkua nuannersorpassuit. Aalisaqatigalugit, puisinniaqatigalugit, aavaqatigilalugit. Illuaqarattami Kalatsuni. Saartup kitalunnguani Eqaloqarfimmi. Tassani illuaqaratta nuannersorsuarmik tassa misigiffigisarparput. Tassa kisianni tassa ornissaarparput uagut. Ukua Najaqqat Annguttat anaanaa illuarartut pikanaappiga, pigaat, tassa ornittorpaat. Tassa Northimi aqquserngani taanerpaat Northami, taagu North, tassani sissaq qulingiluat illoqarpugut. Ikikkivigissua avammut nipeqanngitsoq. Anorteraluassagaangat soorlu ajorneq ajorpoq. Assernikuugatsigu niuermut, illu siullerpaat appigatsigu niueq assertugu. Oqquatungaani sinittarfeqaratta tusarpiarnertuun ajorpoq. Qujanaqaaq tassa, taamanikkummi naleqqiullugu ataasiagaluarpoq aarlerisarami igalaannguagut anorersuaneraangat aseroqqajaanissaat. Taava oqarama nuliannut ernerigaluatsinnullu Mikaelimut oqarfigisarakkit uanga utoqqaliugama aarlerinniannga. Taanna sanavarput. Tassami qinnuteqartutalu malillugu kommunimut ilaa soorlu. Tassa taamatut ingerlavugut. Suut tamamiisa, spanniinnarmik anortarfeqarpugut, sankeqarpugut imermut ukiorpassuit. Taava 80-ikkunni kloakkimut imermut nammineq akilertut pigilerparput. Tassa taanna aamma iluaqutaaqaaq. Sunaana atortorissaarpugut tamaasa ullumikkut atortorissaarutit tamaasa amigaateqanngilagut. Sanaakka, inuppassuit soqutigisarpaat. Iveruteerarparpassuit, naneruserfiit, ajakkat allat kumigutit. Taakkua tamarmik, tassa ulikkaarama uanga. 70 missaaninngaanniit sanaluttanerami. Nuannersupilussuuvoq. Fjernsyni isiginnaaginnarnagu. Sanalunneq. Imatut tigugukku qitserisarami 1 millimeter. Suli tassa taamaappoq. Isaruaqarnagu. Qujanartumik. Ujuilli angerlarsimaffimmini sanaluttarpoq. Sanaluttarfianiipput ajakkat, inuusat, ujammit, timmissallu kiffiakkat. Oqarneratut fjernsyniinnarnermit sanalunneq nuannersuuvoq. Aamma makkua aarlerluutigaakka ajagaq. Meeraalluta tuttunassuuna taanassanaa taamaassigut. Aliikkutarilluarpoq taamaalillutik kukkusoorteqanngikkallarmat. Tassa ullup ilarsua tassa pingjuartarparput qatanngutikkami. Taava massakkut niviarsiaanni iveruterpassuit assigiinngitsut Kalaallit Nunaat pigisaat pigaartikkakkit. Aamma naneruserfiit. Aamma makkua ajakkat aamma una alutornartoq. Tassa aamma taanna una ajagaavoq. Timmissap qatia. Tassa. Ima isillugu tassa ilaanni marlunnik pingasunilluunniit ilaanni. Aamma makkua iverutit. Tassa taamaattunik tassa sananikuugama peqatigiiffeqqarnikuugatta katersortarfiit atortaratsigu akiliilaarta. Tappikani aliikkutaralugu tassa taakkua tassa nunanut allaninngaanneersut aamma tassa turistit aamma pissuffigisarpaat. Aallallattaa taannajarlu kisianni sapilerama. Tassa aamma maaniinnaq aliikkutaralugu, aliikkutariinnarnagu kisianni pingaartillugu. Takusassanngortinniarlugu soorlu. Soorlu makkua aavartuartaraat aana asseq Atammiut Kangerluat qinngua. Nukarialuuvoq parsalaat uangalu. Tassa taamani aavartarpugut ukiorpassuit Nuup Kangerluani saartutit maani. Tassa nuannersorpassuarnik ilaannikkut tassa asserunnaraluartoq. Aamma nerisassat sarisarassi taavalu kiassiaatigalugu soorlu tamakkua ammit tassa taamaasillutik isertinikuuvugut. Una pingaarteqaara. Nukarialuara taanna ilagiuartarakku aamma avaqatigalugu. Makkua taamani napparutit aana isikkivipput tungaannut. Taama peqqaaraat tassa biilingeqarami ilaa qanittoortarpugut alersuaraangat. Aajuna Kaaleeraq. Avannaatunga unnuaqqat assilisara kalaallit kititsineq qamaqatigalugu aajuna Kaaleeraq. Umiatsiaaqatigalugu. Tassa nuannersut ilagiuartuugakku. Aajuna saartut tassa qanga qalipaataa qanngummi assilisara. Aasami. Suli aputilissuaq. Taamaasillutik tassa suna tamaat najortuartarparput. Tassa taakkua aasiit soqutigalugit taamanikkut ajornannginnami sunaluunniit tussallugu, piniassallugu, nattorallu ajornanngillat, kissaviarsuit ajornanngillat, 60-70-ikkunni kisianni piniassatit eqqaani tassa malittarisassat malillugit ajornarsiartarput. Aamma makkua assigiinngitsut, una pingaartittariga qaqutigoortoq, timmiaq qeqqata missaaniippoq, isfjall, suun. Taanna issit. Naajavaarsuk. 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 Tassani aamma aajuku assigiinngitsut aqissat, tulukkat, aamma makkua ila pujoralaqaraluarpat kisianni ajornakusoortarami aamma. Makku tassa nuannaarutigeqaakka taakkua tassa qanoq pissanertugut naluara immaqa imaattumut. Soorlu kommuni imaluunniit uagut katersugaasivimulluunniit immaqa qanoruna tunissutigiinnassavakka. Ukuninnga aallateqarama. Una atsernikuuaa Masi. Qamutiga, Masi. Tassa ila niviarsiaq qalleqartunaaq aggiukkamikku. Taama ajutiginnguatsiaraminga. Tassa nuliara massakkut isigisartunnikuuvoq. Kisianni uanga qujanarpunga. Taanna angalaniarnera tassa kørestolini massakkut atortoqalerpunga. Anissaguma atortussaavakka. Qitera seeqqukkalu tamarmik tassa nakorsaq oqarfigaanga nunguttarnikuupput. Kisianni nipaatsaatinik tassa atortoqarpunga ila nipaatsaatinik inuit taamaasigaangata tassa. Qujanaqaaq ullumikkut. Qujanartumik kommuniminngaanniit taavalu sygeplejerskit taakkua maanga aggiussartut tullittuaqaatigut. Tassa nuanneqaaq. Peqaavut ukioqativut sumiugaluarpataluunniit qanorluunniimmi ikkaluarpata usorsisimaarutigissannguatsiaratsigit. Ujuillip eqqartugaa arnaq Italiamiu filmiliaritittartutut tusaamasaasoq. Taassuma assinga ilanngutinngilaq peqaavatali eqqartorsinnaavaa. Nuliama nangertorpaanga. Nangertorpaanga. Ilaanni ingasagilaartaramiuk. Suffialeruni eqqaajuartarakku. Ii. Najaara ulaanni ernutarpoq oqarfigisaanga. Aatsaat ilaassuaq uitsigut piinnariarsugut Viivimut suffialeruni pulaartussaagakku. Illartaat naammatsillutik ila. Sumiinnermut massakkut. Tassa Sitsinterip sivianni 89-iliissaaq. Ajorunanngilaq umiarsuarmigut qanoq aasaq Italiami avalitsitsisuuvoq tusarparput. Tassa taamaasilluni ilumut maani ila suupinerpunga ila. Kisianni tassa filmi isiginnaartaratsigu inuusuttuaraanerani. Tassa malittarilaarlugu uia Martinian qernermaqarpoq. Taanna uia qanoq ittarneq. Tassa taanna. Taanna illarsaatigisaratsigu inunnut nuannaarlugu. Tassa aperiuartaramik. Illoqarfimmi spisuttuaraara. Taakku inuusuttut Sofialuna qanoq ippa. Tassa aperisaramik ila illartuta. Ilumut. Suna tamaviat. Taava illarsaartarluta kiisiugaluaq kiisiorniiginnarsaqqami ilaqutarput. Piniaqatigiuartaratsigu tassa ilaqutarigatsigu Tarsummiunami ataataa ilaqutarigatsigu. Maani tamarmi illuaqarami maani ilaa tassa inooqatigigatsigu Nuummi maani. Taava ilaa pilligatseriarluni tununinngaanniit kalaliaqqanngitsoq kingullermi qerseraminga. Qersiisami taanna qanga tununninngaanniit illapiluttorsuulluni qersertaraminga. Taava isumaliulerpunga ilaa qanoruna pissagiga. Raatiu forretningimi arnat ateqanngitsorlugit. Assi, tassa ukioq ataaseq eqqarsalerpugut. Taakkuninnga nassissaqaara. Allakkaasarfikkut. Nassikkakka. Afsiilernernagu ilaa taakkuninnga. Forsian nassiukkakka. Sivitsulillaartoq. Orneriarlugu. Illimmi nassikkamma. Eqqaasarakku nulia. Ilaa. Tassa una taamaatippaanga. Umiaaqqap sinninngua silatiminiitimmagu. Kiamuna umiaaraa. Tassa ataatagigaluaq sanaava. Taakkua Kangaamiut Aron Nielsennikkut. Taakkua salinikuuaat siullermik. Kangaaminngaanneersuuvoq. Taakku ilaqutaallu. Tassa uagut umiaasaaqqamik. Qaannallu umiaasarluartoq taanna iputtariaq. Taava umiaasaaraq, aatagigaluami umiaasaaraq, marluk iputtariaq. Tassa taakkua angallatigaagut. Taava tassa taanna atulermat, sanasinnalermat, ataatama sanavaa orrarissuunngitsoq. Ukua sanaavi aalasuunngitsoq. Tassa taamaattoq taqqani iluartut ukiorpassuarni anaanaagigaluartut atortarpaat aamma qalluterisutigalugu illuaqqatsinni. Tassa nuannersuit tamakkua assilisanni ilaagaluarput. Kisianni ilaa tassa taakkua umiatsiaaqqat nuuppagut. Soorlu qisuinnarneriarlunga. Taava aamma tassa taanna eqqaavara. Qangatsiaq filmiliaq qivittoq. Ujuillimut attuumassuteqartoq sunaaffa. Filmimi pujortuleeraq angallatigineqartoq. Ujuillip pisiarisimagamiuk. Poul Henrik angallataat nummer 2, tassa taanna uani ateqarpoq aamma taanna pisiarinikuusara. Sunaaffa Ilulissani tassa filmiliorami qivittoq. Tassa taanna angallataat. Tun pisiarinikuuara.